enak, dijamin apapun bisa dilakukan. Belum tentu. Belum tentu ketika dihidangkan ikan peda, tuh orang-orang kaya langsung bisa makan. Belum tentu. Iya, bisa jadi ada kolesterol. Bisa nggak nikmatin ikan peda itu? Belum tentu kan? Iya, Bang. Syukurin yang ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, Biba. Sebetulnya gue lagi nyari Bang Apoy. Tapi gue ingat gue pernah berbuat jahat sama lo. Gue mau minta maaf. Tolong maafin gue ya. Saya sudah maafin, Bang. Alhamdulillah. Semoga dengan gue minta maaf dan lo maafin gue, Allah ngelancarin rezeki gue. Insya Allah, Bang. Amin. Sekarang dagangan gue lagi susah, Bibah. Lagi sepi, nggak ada yang beli. Maaf, Bibah, gue jadi curhat sama lu. Gak apa-apa, Bang Jumbo. Makasih, Bibah. Ini kurma kiriman dari paman saya. Makasih, Bibah. Sebentar ya. Cukup. Sini aja. Alhamdulillah, Bibah. Gue jadi malu sama lu. Lu baik banget sama gue. Padahal dulu gue jahat banget sama lu. Gak apa-apa kok, Bang Jenggot. Kalau gitu, gue permisi dulu, Bibah. Gue mau lanjut cari Bang Apoy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebentar lagi bulan suci Ramadan, Bang. Aye bingung, Bang. Penghasilan aye kadang ada, kadang kagak. Gimana aye mau nafkahin anak bini aye, Bang? God, kenapa sih hidup kita itu selalu diselimuti oleh ketakutan-ketakutan? Kekhawatiran-kekhawatiran. Bukankah kita sering ngobrol? Takut itu cuma sama Allah. Bukan takut kagak ada rejeki. Itu. Rejeki itu, God, nggak cuman berbentuk uang. Nggak cuman itu. Kita sehat, kagak keluar masuk rumah sakit, rejeki. Bisa kumpul bareng teman-teman, rejeki. Emangnya orang-orang yang banyak duit itu hidupnya dijamin bahagia, dijamin enak, dijamin apapun bisa dilakukan? Belum tentu. Belum tentu ketika dihidangkan ikan peda, tuh orang-orang kaya langsung bisa makan. Belum tentu. Iya, bisa jadi ada kolesterol. Bisa nggak nikmatin ikan peda itu? Belum tentu kan? Iya, Bang. Syukurin yang ada, pasrahkan yang ada. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhan yang mana lagi kah yang engkau dustai? Urusannya bukan cuma soal duit. Lo datang ke sini, rezeki kan? Kalau sakit, bisa nggak datang ke sini? Enggak, Bang. Rezeki sehat. Jaga dia. Iya, Bang. Gua kayak ngeliat bungkusan koor magot. Iya, Bang. Tadi ayah dikasih sama Habibah. Nah, ini satu bukti. Apa kemarin, hari kemarin, lu nyangka hari ini bakal dikasih korma sama Habibah? Apa lu nyangka? Kagak, Bang. Itu yang namanya rejeki. Kagak disangka-sangka. Datang begitu aja. Dari arah mana aja. Yeh, itu satu bukti God. Iya, Bang. Bentar, bentar, bentar. Gue punya ide. Ngomong-ngomong soal mata pencarian, ini korma bisa lo jadiin bahan dagangan buat bulan puasa nanti. Caranya, lu ngomong sama Bibah, minta di stok tuh korma. Lu kan bisa keliling tuh dagang. Udah gitu lu bisa dagangin juga di Makmur. Iya, Bang. Underscore kan? On the break, Bang. Satu lagi, kan. Lu tahu kepanjangannya kurma? Apa, Bang, apa ya? Kurangi maksiat. Kurangi maksiat. Iya, Bang. Hati-hati, Mang. Jangan buru-buru. Maaf, Teh. Saya cuma pengen buru-buru pulang. Ya sudah, Mang. Kalau gitu, saya duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buruan, Nek! Mau udah janjian sama Bang Darma. Iya, Mak. Udah cepetan, Nek. Lama banget sih lu. Cepetan, Nek. Iya, Mak. Tuh kan. Lu sih tutup kiosnya kelamaan. Udah pulang dia Bang Darmanya. Maaf, Mak. Tadi katanya Emak udah janjian sama Mang Darma. Kalau udah janjian harusnya Mang Darma nungguin, Mak. Emak nggak janjian ya? Lu pikir Mak bohong? Mak udah janjian. Mak udah bilang sama Bang Darma. Ayo pulang. Iya, Mak. Mak. Mak jangan sedih ya, Mak. Siapa yang sedih sih, Met? Itu mata Mak udah ngembeng aja. So tau lu. Assalamualaikum, Dewi. Waalaikumsalam, Mas. Saya minta maaf, Dewi. Sudah saya maafkan jauh sebelum Mas Darma mengucapkan kata maaf. Lagian, saya yang salah, Mas. Dewi nggak salah. Sayalah yang salah, Mas. Mas Darma nggak salah apa-apa. Sayalah yang selama ini melibatkan Mas Darma dalam kekacauan yang saya bikin sendiri. Saya lupa. Saya ini terlalu sombong. Saya ini terlalu percaya diri. Saya ini terlalu mengandalkan kemampuan diri saya sendiri. Saya lupa melibatkan Allah dalam kehidupan saya, Mas. Saya berjanji, mulai hari ini saya akan lebih dekat lagi sama Allah. Alhamdulillah. Dan lebih dekat lagi sama Mas Darma. Ingat Mas, tanggal pernikahan kita semakin dekat loh Mas. Mas. Iya. Tanggal 10, bulannya bulan 4. Di hatimu, hatiku berlabuh dan selamanya akan menetap. Cie, cie. Maaf, Dewi. Saya pulang dulu. Perut saya sakit. Loh kalau sakit perut ya udah langsung pulang aja, langsung istirahat. Saya juga mau istirahat. Soalnya saya kayaknya mau masuk angin, Mas. Mak.